Yamateyemo kurwe kinyoro kya Motembe meori ya Kemerere bunge ya Kitutuma sabe kaunti Nyamira nigere no mwichano maiga yo mwanchobo kubara kurenga maiga yo kuligwa sege KK agatoka mocha ryo gembo asekurengana na barabo nigo atoka asorochero nyagutana kuirwa senge ndiyo gembo n'abanyanyimba bakyogoro umuryoye nigo akweremna nigo mugakoye asoga tukurende taira na ngabuna ere naro yaye igentukirete guchaka komurigia saa 2 oikire nyumba ekaba saa 1:30 ngake simu karona ake simu yeye egante imutecha ngamanya kwebori ngaki yaba mutecha asenge njogese no murirere nande ngakira egeka nande ngakatire saa 2 egante imutecha wana kara yaba mutecha nkarara bogakimambi ejere chuma twari kwa na matanga kana baka mwendu ya minto nyatuka kara to ikororo ngamutebye ndugu thachite igatire takaenda matanga tochikomwe togaika matanga ngabori paka tikase ni chiaye tigante inturarara Thomas Nyaimo tokaira na agaiga bono togasoa kumurigie yabete moisonde ekara gutugotoka nyaguta agaika nyaguta akanyora nere urusi gwaroro oiruru ogembo mobere no ogembo ori gakinga tebaiga abaisimi gubaminto eserakari kakimambo atesi nyora ubone bumugakone kurengana na musubati mwabo nigonya gusira arenge umuntu moitebere asaburiye serikali kwenekya nkonyora rubwenda bwaye omwana ominto mina twakine tenere ntutu atige tuchintakana tata na mama bakwete amaye no mwana omuntu no mwarororenge nchege ntonda asabe mono eserikali kakito bwate sitanyara bwana bw'umwana omuntu nande narabwe kole ntubwationde umugambi w'ensemiyo nigo yanikiribuna abantu babere abo bakagira ko moitanya gusira nigo babekure byara eryo kwangoya obotuke bwo kamwana kara okomuchuyo bakobeka statement ngaje kaguitwa abo asarenge muchuyo abumunyakebwe igo abasukirwa babere mbabwatire no barimanga police station baigure kotirero nande bayagwa extension ya matuko yo kabere sermand kera polisi ya ndata koru uchunguzi yabo ntenga toko saba kwa nenkoli na ne abango monto mwetana komo toira lichiko ko kwa uito monto n'abantu bana bamatembeza brocation iko ndabakirembya mono sana soko baba tulifu asuko be komorembe na komanya lichiko asuko tasali ibintu by'abantu bona yo mitatokire asato getaria mochari ya ogembo iye koroka ngaiga itetwe akabori waganda gatutwari asato getenye guta na weteraba osiasyo okyogoro ngo MCA wensemeyo nere aganire byombe bibutuke wango yibutukerio obwenda bwanya gusira konyorekana mo chief na baria bakora obutuki bateme sana bakishenga abakoreta manganaya batokire abanyena abana baba minto banyora haki yabo sengencho umwana oya senkoga igaro yo minto ono umwana ominto kabisa nka yeka tokonyoranga ni gaitirenjerere yo botutukana abontagete nsabe serikali etubwatesi kurpoteria oyo Minto TV kuri county ya Kisii Ritalia na Pethuel Machin.